Hmo no yuav noj peb caug ces kuv thiab kuv tus ntoo mus da dej los na, ces tsaus ntuj peb yuav noj peb caug. Ntawm no ces yog peb na, peb los nkag suab. Peb tsev neeg tsawg tsawg xwb ces thiab peb lub zos no neeg tsis coob ces peb tsawg tsawg no xwb os, tsis pom qab mus koom leej twg ces peb ua peb ntawm no xwb os. Ncig no ces nkag suab ces ncig no peb lwm mus ces peb lwm rov qab na. Tam sim no los txog no ces peb lwm lawm yom, ces yuav lem rov qab, rov ncig no mus txog peb lwm ces mam li tsum na. Peb ua peb caug ntawm no ces muaj tas luas cov lab cuam nyob ze no thiab ces peb twb tsis siv phom li yom. Ua no tas ces cia muab tus suab no rho tseg xwb ces twb tsis siv phom li na, tsis tua phom li os. Tam sim no ces lawv ncig thoob yom, lawv ncig peb lwm mus peb lwm rov qab tag lawm ces lawv los no yom, ces ho tam sim no ces ho tshuav kuv thiab tshuav kuv txiv ntxawm yom, ces lawv thiaj tias kom wb mus nkag thiab wb tsis mus mas tsis tau no yom, ces ntawd xws li ntawd, yog li ntawd ces thiaj li tau mus nkag suab no yom, ces wb nkag mus peb lwm mus peb lwm rov qab yom. Ces thaum wb nkag tas lawm ces lawv ho yuav los tua qaib lawm lauj, yuav los tua qaib coj los so tus suab ntawd ces yuav tas ces yuav muab rho coj mus pov tseg yom. Ces ntawm no kuv txiv ntxawm muab cov hlua peb coj yom, ces coj los khi ntawm no ces thaum muab cov hlua khi tag ntawm no ces ho yuav los muab tus qaib tua coj los pleev tus suab no lawm thiab lauj. Ces thaum ua tiav no ces nqa pov tseg xwb yom, rho tus no pov tseg xwb yom.